Trade, va avanti un bel pezzo, trova il più... Io sono fa... Ma basta! Volevo solo dire... Fortissima! Trade, va avanti un bel pezzo, trova il più... Siamo qui! Ma basta! Volevo solo dire... Olivero? Sì! Trade, va avanti un bel pezzo, trova il più... Ma... Ma basta! Volevo solo dire... Mostruosa! Sì! Trade, va avanti un bel pezzo, trova il più... Una vita senza... Ma basta! Volevo solo dire... Senza ideale? Sì! Trane, va avanti un bel pezzo, trova il... E' Union R3 MA BASTA! Volevo solo dire... Torino? Sì! Trane, va avanti un bel pezzo, trova il... Allora Pitoch! MA BASTA! Volevo solo dire... Più di otto mitra! Trane, va avanti un bel pezzo, trova il... Cannone! VANO BASTA! Volevo solo dire... Speciale! Sì! Trane, va avanti un bel pezzo, trova il... Come hai fatto? MA BASTA! Volevo solo dire... Trovarmi? Sì! va avanti un bel petto trova il pezzo unico ma basta volevo solo dire pezzo unico ma va avanti un bel petto trova non alzare ma basta volevo solo dire la vedi questa mani va avanti un bel petto trova il piu non capisco ma basta volevo solo dire e in più Sì Va avanti un bel pezzo Da junior Ma basta Volevo solo dire Da junior Sì Va avanti un bel pezzo Scusa Sandra Ma basta Volevo solo dire Hai finito? Sì Va avanti un bel pezzo Sambari Ma basta Volevo solo dire Da un stab Sì Va avanti un bel pezzo Lade ti attento Ma basta Volevo solo dire Preparati a morire Sì Va avanti un bel pezzo Trova Ma basta Sì Volevo solo dire Luridone Sì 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 Va avanti un bel pezzo Trova Piacere mi chiamo Floyd Ma basta Ma non ti ricordi Sì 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 Volevo solo dire Lurido pederasta Ma basta Volevo solo dire Merda Sì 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 Va avanti un bel pezzo Trova Sì Spara al nonno Ma basta Volevo solo dire Pistola Sì Ma basta! Voglio solo dire del... Ma basta! Hai un cassetto? Ma basta! Voglio solo dire... Coltelli? Sì! Voi lo dire... fila facile va avanti un bel pezzo trovo la pasta volevo solo dire